Вежарий, хӀинца вай динарг хӀун ду, вай, валлахӀи, допустим, жамаӀат агӀо беш кхайкхам, Масхадов волчу агӀо беш ца кхайкхам бохуш йолу, иза вай лерина дац шуна. Вай массаьрга кхайкхам. Мелла а и картина ду, иза объективно хилийта хуьлу. Цхьана агӀоца дийцича, может быть, массо а агӀо, и цхьана агӀонна ца ган йиш йолуш ю. Вай кхайкхамаш парламентехь и хиллехь, шариатский гвардехь и хиллехь, шариатский судашкахь болх беш и хиллехь, министерство МШГБ хуьлу, иццехь хиллехь, вайна цхьа а разница яц, цигахь хилларг, и хӀума девзарг вайна муьлхханиг хилча хазахета. ХӀунда аьлча цхьа агӀо йийча, важа агӀо йийча, тӀаккха цхьа общий хӀуманна хьан тӀекхочу вай. ХӀунда аьлча вовшаха, хӀунда аьлча цигахь 25 шо хан яьлла, и хӀума хилла. ТӀаккха цхьаьрга дицделларг, хӀинца кху дийношкахь, кху тӀаьхьа кӀиран чохь, со иштта связи вуьйлучу хенахь, Делахь хилла дуккха хан ю олий, цхьа хӀума дуьйцу, юха ас олий, хӀара а дагадеи хьуна шена, важа а дагадеи хьуна шена бохуша, иштта хуьлуш ду иза, хӀунда аьлча 25 шо кӀезиг хан яц, тӀаккха цу хенахь 30 шо хиллачеран, получается, хӀинца 55 шо хуьлу. ТӀаккха уже память галелларш хир бу, кхин а хир ду, иштта потихоньку дагадогӀур ду вовшах къамел дан дуьйладелча а хуьлу. Цундела вай иштта кхузахь лелийна дац и хӀума примерно хуьлу. Йо, Муслимига, хӀинца хӀара Муслима, самый хӀара санна хӀокху ситуацина реза воцчу сагга суна пока цхьа а гина вац хӀара, СС Муслим ву ас вуьйцург. И то ас хӀокхуьнга сразу элира, Муслим, цига хьаолий цу чохь дийца, хӀинца масала оха дийцинарг тхо галдевллехь, хьо ву примерно тхо ниста. Цхьа а проблема яц аьлла. Иштта хьакхайкхина ву, примерно. Хуьлу, хӀан-хӀа, хьо ма вала, хьо вист ма хила, аьлла, цхьанний дена кху чохь запрет дина яц. Еш хиллехьара, в первую очередь, СС Муслимина еш яри, но кхуьнан йийр йолуш яц, иншаллах. ХӀунда аьлча хӀокхо шена гинарг, шена хезнарг, шега дийцинарг кхо хьадуьйцур ду. ТӀаккха вай, валлахӀи, вай цига указывать йина йолу факташ, конкретно цхьа нахе, и нах галбевллехь, вай а галдевлла, но и нах вайна цхьа харцдерг дуьйцуш, цхьа харцдерг иштта цхьа билгалбевлла бац, цхьаьнге хаьттина дац, шинге, кхаанге, иттанге хатта а хоттуш бина бу хӀара болх. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, кху чохь тахана дуьйцур дерг ду, именно иза до, и шолгӀа тӀом балале йолу и период юй, с 91 или с 90 хьал дуьйна периода вай йийца мегар ду. Ну, кхин лакха вай хьал ца довлар, юха таханлера долу цхьа хӀумаш юха схьа Ӏекхадар, хӀинца хӀара хилли, юха хӀинца важа хилли бохуша, цхьа кхин хӀума уже вай дийца лууш хилахь, уже цхьа кхин эфира, и цхьа кега ца дан бохург ду сайн хуьлу. Таханлера цхьа разногласиш юй, цу тӀехула цхьа, мо, цу тӀе ца довлар. Вот чисто вот цу хенахь хилларг, допустим, и вайн коьртаниг-м, и ша, и уже цхьа и сих хӀума дӀадаханарг, там, с 94-го мел а цхьа чехкадаьлла ду, и тӀом балар, юха цигахь хилла йолу и моменташ, тӀаккха вайн коьрта бусалба нах хӀун ду, Делахь и динехь йолу и ситуация яц. ХӀинца, масала, молодёжь муха хуьлу, а Дудаеве цӀе яьккхича, Дудаев, короче, иза-м, короче, дац, и дӀахӀоттийна, и ма хиллий, олу, масала, хуьлу. ХӀинца хӀара вай чукхоьссинчул тӀаьхьа и прогресс гуш ю, примерно, хуьлу, что Дудаев в 91 году хилла болу кхетамий уже и 95-м меги уже разный дуьйцу, къамелехь гуш ду иза, дац, уже вай шарӀ тӀе дӀадовла дезар кхин, короче, хуьлу. Так, также Яндарбиев, также, допустим, Масхадов, тӀаккха вайна, допустим, да, там, цхьа по какой-то наивности или гонта цхьа нах иштта нисбаларх, типа, и гӀалат хиларх, и тахана, допустим, Масхадов гӀалат, масала, оха билгалдаьккхинехь, масала, Муслимса, там, жамаӀате гӀалаташ билгалдохур ду. Ну, уьш вайн цхьа коьрта делахь бохург ду иза, да, цхьа конкретно, тхайн коьрта хетарг оха билгалдаьккхина, тӀаккха Муслим, допустим, кхин хӀума коьрта хеташ хила там бу, там, жамаӀате гӀалаташ а билгалдаха дезар аьлла. ТӀаккха действительно уьш билгалдаьхначул тӀаьхьа вайн цигара хьаийца цхьа хӀума делахь, действительно цхьа пайда белахь, вай и хьаоьцур ду, иншаллах. А хӀунда деш ду иза? Допустим, я Масхадов ца везаш, я, допустим, жамаӀат ца езаш деш ду и, дац. Вайга и гӀалаташ ца дайта. Конкретно вай махкахь, вай къоман юккъахь хилла хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца иза ма ду и къам, иза ден менталитет ю ден, иза цӀий ду, тӀаккха иза ден жахилш болуш бу вай ден, тӀаккха мунафикъ хир бу вайн юккъахь хуьлу. Кхана Ӏуьйранна опять-таки юханехьа эца мунафикъша, и цара цу хенахь действовать муха дина вайн билгалдаьлча, тӀаккха тахана цхьа жима гур хир ду тӀейогӀу поколениена, да, цу хенахь хьажал, Кадыровс илли елира, Ямадаевс илли елира, Хамбиев дехьа а ваьлла, кхидӀа берша цхьа анализ яйта хуьлу, что тахана вайн юкъахь иштта болу нах нисбелча, уьш вайн юкъахьа кхин ца нисбалийта а хуьлий, тӀаккха вайна юкъара волу цхьа наивный саг вуй, цаьрга использовать ца вайта а, цхьа опыт хир яра де вайн аьлла, иштта бина болх бу, я Масхадов ца везаш, я кхинаг ца везаш бина болх бац цара.